Хьо хӀаллакьхилла ваьлла аьлла хетталц къиношна вукъавелча, ванах, ас лелийнарг лелийна цхьа а вуй техьа? Я АллахӀ, ма холчохь ву-кх со айса летийначу къиношна аьлла, хьо холчухӀоьттича Дала хьайга дечу кхайкхаре ладогӀахь. ХӀай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь ала шен лайшка: хан эрна а яхийтина, шайн догӀмашна зулам дина, ша къинхетам бийр буй те бохуш гӀайгӀанехь болчаьрга, шен къинхетаме дог ма дилла ала цаьрга, массо а къиношна гечдеш, къинхетаме гечдеш ву ала цаьрга со. И ву хьуна и Дела, шен элчанга ши кхаъ баьккхина волуш волу. ХӀай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо юкъахь мел ву, хьан умматан Ӏазап доссор долуш ма вац ша. ХӀай Мухьаммад, астагӀфируллахӀ олуш мел ду, хьан умматан Ӏазап доссор долуш ма вац ша.